Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Iyi ndi update ya nkhani ya Malemu Dr. Victoria Bobby amene adaphedwa usiku wa pa 17 November 2025 chama 11 o'clock ali ku nyumba kwawo ku Blantyre. Dr. Victoria Bobby amagwira ntchito ngati dokotala komanso amaphunzitsa pa skulu ya ukachenjede ku Blantyre yotchedwa kuti Kamuzu University of Health Sciences. So nkhani yedi ndinayipanga cover itangochitika kumene komano pali update yonena kuti apolisi dzulo anatulutsa statement imene imanena kunena kuti agwira anthu 6 anthu asanu ndi mmodzi amene akuaganizira kunena kuti anatengapo gawo pa kuphedwa kwa Dr. Victoria Bobby. So pa anthu 6 ipo pali Rafael amene ali ndi zaka 36 and iwo adali wa polisi wa ku Zimbabwe, pala Aisa azaka 47 amene amachokera ku Mangochi, pali Santosi azaka 50 amene amachokera ku Nsanje, pala Maxwell azaka 52 amene akuchokeranso ku Nsanje, pala Charles Chikafa azaka 62 amene akuchokera ku Blantyre, komanso Peter Chimenya azaka 50 amene akuchokera ku Chirazulu. Onsewa ndithu ndi azibambo akuluakulu ndithu. Okay, so anthu adagwidwa and apolisi anatulutsa statement dzulo pa 16 December 2025. lero li pa 17 December 2025 apolisi anatenga anthu oganiziridwa masuspectiwa ndikupita nawo ku nyumba ya Malemu Dr. Victoria Bobby kunena kuti akafotokoze kuti kumaloko anafika komotani and wina aliyese anatenga gawo lanje ndi lanje. So mu video iyi muona apolisi atafika nawo anthu amene akuganiziridwa anthu anatengedwa ku nyumba ya Malemu Dr. Victoria Bobby leroli, ndipo amafotokoza kunena kuti anafika bwanji, anapanga chani. Mu video mukuona pali mzibambo ndithu wavala sheti kapena noti gwanda ya checks. Yeye ni amene akuganiziridwa kunena kuti anali mmodzi mwa anthu osogolera kupanga chiwembuchi. Ndithu mzibambo wavala checks ya gwanda amene ndithu amasogolera. Komanso pali video ina imene ikuwaonesa Santosi Elia amene anapita ndithu kuseri kwa mpanda kuja ena amakafotokoza mmene anagumulira kuti anagwisa ntchito screwdriver ndi chisulo china, komano anthu atafunsidwa kuti anafika kumaloko nthawi zanji anakanika ndithu kutchula ati anthu analibe nthawi. Komanso mu video zina zimene makanema ena amene ayikidwa pa tsamba la mchezo la MBC muona unena kuti anthu khangati kuti anagawana 40 Santos ndi Elia akunena kuti ife nyumba sitinalowe, ntchito ya ife inali basi yongogumula. Ife titagumula natuza kunena kuti basi apa ntchito yathu yatha nyumbamo sitikuziwa. Kenaka pali video ina nakutenga anthu amene analowa nyumbamo ndikupita nawo. So it's alleged kunena kuti zibambo amene wavala topu koma hoodie yake ili ya red ndi amene anaombera Malemu Dr. Victoria Bobby. So anthu atafika kumalo kweti monga mukuziwira amadimanda ndalama, koma anthu at the moment analibe cash. Zinapezeka kunena kuti in the end anaba Mac laptop ndi chikwama ndikuchokapo. Ini mmodzi amene akuti wavala hoodie komanso chivindikiro chake chipewa chake tinakhala cha ledi nkaticho ndamene akumuganizira kuti iye ndamene anaombera Malemu Dr. Victoria Bobby. So as we stand right now anthu adakali m'manjabe mwa polisi, kulimbi polisi, komanso anthu ena awiri sanagwidwe, komanso mfuti umene ukuganizira kuti unagwiritsidwa ntchito pa chiwembupa sunapezeke and zikumveka kunena kuti udakali ku Mozambique. Manso katundu amene ngati laptop uyo, chikwama cha laptop ucho zimene zinthu zimene zinabedwa pa tsiku lisi zinapezeke.
zinthu zake zomvetsa chisoni kwambiri, azibambo akuluakulu ndithu mamoti aziganiza bwinobwino, ayi ndithu maganizo zopanga chiwembu anthu abwinobwino. So Dr. Victoria Bobby anasiyana ng'ono. In my heart goes out to her family. Mulungu apitirize ndithu kukutonthozani. Let's hope kunena kuti anthu onse agwidwa ndipo anthu awawa asadzatulukise kundende akafere komweko. Okay, Ilia, muli panja, munamva jani, tafoto kwa sababu kuna. Leo ndili panja, Yeah, ndi mbia, asante wae. Ndili panja baja. Nangu mbajote pa. Munamva jodi ya? Panja wae. Sime hii ngali jani. Chinga kifunje. Muli panja. Ndili panja, ndia wao. Munamva jodi? Ndiye tinadani. Ndia wao nanifusimu uda banya, natoka banya uda banya, ndia baya simu kujua. Ndiye tena akamkuza unakudino. Wanapita mtao, anaboa dawa. Hata kwa madawa ndio kuja. Ujene ana mpaka nikesa mwana nani momo tekena kama tana ngubera munoso nguzata ngikunatenga ndio kutunga komara na kumbishamba na tikatiba. Okay. Chimene feo tumafaliziwe madala. Mwezanga nawo. Chimene mafaliziwe kwambiri. Tufaliziwe ezitu ziwiri. 1. Cholinga chimene munabwerera kuno chinali chani? Cholinga chimene munabwerera kuno ndi chani Chinezo nokuba basi. Kuba. Si munabwerera chinthu china yake. Nanga ndi chifani munabwera ndi futi. Santos. Yes. Ujeni. Rafiki. Munabwera ndi futi. Okay. Chifwa jani? Ndati chifukwa choyamba ndofati chile cholinga chimene munabwera no sitanena cholinga chimene munabwera zadani tayankhula ni mumveka bwino Santos cholinga chako nana jani okay kunoko munakuzwa bwanji mwadusa njira nyumba za mbiri kuli nyumba munazwa bwanji kunoko kuli makhoza peza kwa mimi sasa tafuta ndiao atafuta ndiao awawa ni atafuta tafuta mwana bwino mwankule maomveka bwino singumvese sasa munthu amene abwera kuno ndi ndani kuno kuti mukuziwe munakuzwa bwanji anakontrola nenda londa amakhala kuti tafotokoza ninu ino musanini kuti akuzandira chifukwa ino mwana zanena una kuti kupita ndani ilonda ndifuna ndikaona kumawe ndipo awa munazauza mwana kuti ndikubwera ndikupita yani ndikupita ndonda eti amati Nguso niye ukunikana ni chifo chenene na chifo ukunika chifo cha Mungu mukana tayankhula nipo awa tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.